تصير. اهلا وسهلا فيكم مشاهدينا. اليوم another day من self defense MMA style. اليوم معي رودينا خوري، marketing manager IT and mobile، Samsung Electronics. رح نروح شوي بهال festive season كله مليان محبة وفرح ان شاء الله، عن رح نحكي عن ال Samsung Gear S2، the new watch، ورح نعملها شوي، رح يعني we're gonna use it in the training اليوم. Okay، first of all، بس بما انه رودينا هون، ما فيها تجي على بيتنا وما تتعلم شيء منا. Okay، رودينا، اليوم رح نعمل انا وياك self defense صغير in case someone وصل وعم بشدك بايدي. Okay، try it on me. Okay، شديني. Good، again، شدي. Okay، so هلا بس تشدني انا ما رح خليها تعمل هيك، انا بدي شدها لقدام. You wanna grab my hand، بدي اقطع. So بس حدا يلقطني وانا ما بدي، I go in، sorry رودينا، and then I go up. Try it. Alright. So, Okay، انا عم شديك. Okay. Up over the hand. Alright. Use it. Okay, good, it's good. You can be an MMA fighter anytime. Okay رودينا، let's start شوي نحكي عن Samsung Gear S2. اول شيء design مبروم، انه it's really nice، it looks like any watch. شو بتخبرينا عن ال design تبع هالساعة؟ هلا ال design is circular. Okay. It promotes complete circles. Okay. It's the newest design for the Samsung Gear S2. Okay. It has a super AMOLED screen. Okay. 1.2 inch circular display. All right. بتجي يا الكلاسيك يا ال sport، اللي انت لابسها sport، اللي انا لبستها classic. Wow. Okay. ما بي يعني نفس ال they have the same characteristics. Same characteristics. Features. بس بتفرق من برا. Yes. Okay, great. So خلينا هلا نشتغل شوي and try this watch on. شو رايك؟ Okay. So هلا انا I'm gonna use this bezel، رح ابرمها شوي. We're gonna put it على workout. اول شيء I can monitor the heart rate. It's cool. Okay. So I'm gonna start. Yeah. 3, 2, 1. Let me start. Cool. So هلا خبرينا، هي it's a smart watch، شو بتعمل بالتحديد؟ It's a smart watch. You connect it to your phone. Okay. You can get your you receive your phone calls on it. You can answer and you can shut it off from your watch. Okay, great. You get your notifications. So if you like your applications, Facebook, WhatsApp, your emails, you أنا can عم read. بتمرن؟ You can do it while لعنا عم تتمرن. فيك تجاوب، فيك تبعت emoticons، فيك Okay. تبعت messages اذا اجاك تليفون، you're in a meeting، بتسكر and you send a message من الساعة اذا التليفون بعيد. Okay. It allows for healthier lifestyle. Okay. فيها auto activity detection, auto exercise detection, and it measures your heart rate every 10 minutes. Okay. And it logs it. It logs your activity 24/7. You can check it on your phone during the whole month. All right. Wow. So هلا انا I'm gonna switch into، صرنا دقيقة وخمس دقايق مبلشين. It gives me everything. اعطيتني ال heart rate تبعي. It's 112. I'm gonna keep it up. بدي اجرب عليه ل 160 وبدي اجرب عليه اكثر لل VO2 max تكون انا عم شيل fat. It's a good indicator. هيدي فينا اعتبرها assistant لإلي بالتمرين. I If you love the watch. If you like to listen to music while training, you can also monitor your music and play it from the watch. Wow. It's synced to the phone. So بس بتغير ال tracks من الساعة، ما ضروري Okay. تبرم على التليفون every يعني مش time مضطر روح exercise. على التليفون غير. No. و it syncs with your headset, Bluetooth headset as well. So it gives you the full experience of the workout Okay. with easier access. Wow. بتعرفي انا دائما بعاني من موضوع انه I have to go، مثلا ما بحب هالغنية، بدي غيرها، بفقع مشوار لغير ال music. This is excellent. إيه، ما بتوقف ال rhythm ايه، تبعك. ما في شيء بخليني انه واقف ال training تبعي، بالعكس بكون مفوكس 100% على ال workout تبعي. بس كثير حبيت انه the rounded shape بعكس حيلا ساعة، انه I feel انه عن جد مثل كأنه حيلا ساعة. It's the traditional watch. It's إيه. the comfort. It allows for comfort, for tradition. Plus, it's a smart watch, and it's very easily manipulated من ورا ال circular bezel. يعني بس تبرمها، ما ضروري، you do not block the screen, so فيك تضلك تشوف كل شيء and you're still changing your home screens, and you can personalize it. اه، كيف؟ فيك في عندك كذا faces لل watch. You can change them and you can personalize them. You can use them using your phone. Plus في over 1000 application، واحدة منهم stay awake. Let's say you're driving مأخر وعتلان هم انه you might fall asleep. It sends burst of it vibrates on your hand to make sure you stay awake to reach your destination. يعني اذا وطي ودقات قلبي على level معينه. Yes، بتعمل بتوعيني. It vibrates in your تتوعيك. That's good. Excellent. هلا انا ما بنام. Actually مني وعلي، انا ما بنام انا وعم سوق. بالعكس، بوعى That's good. ورا ال direction، بس انه من بعد سهرة حدا بيكون انه يمكن شربان او شيء، اذا حط هال app على تليفونه بتساعد كثير، كل شوي بتعمل له beep. هو الافضل يروح تاكسي، بس انه Plus it monitors اذا صار لك فترة قاعد stagnant ما عم تتحرك. بتحط انت مثلا اذا اكثر من 30 دقيقة قاعد ما عم تتحرك، كمان it vibrates, it pushes you to exercise more, it promotes a healthier lifestyle. Wow، يعني اذا انا مثلا ماني active، بتذكرني انه لا، قوم عن مكتبي مثلا. And I should get back to training. بس this is what's the material؟ يعني بتحسيه عم بلمع، بس بنفس الوقت كثير حلو يعني. It's stainless steel. Stainless steel. The face is stainless steel. Black The glass شكله. Is Gorilla Glass Super AMOLED screen glass. And it's you either have the leather strap or the elastometer strap. حسب إذا Gear Yours is the X2. Leather? Yes, mine is the Gear Classic. Yours is the Gear Sport. بدي اشوف بس القلب قد ايه صار. 166، منيح. وانا maintain it على 166 نحن. This is when you وأكتر burn كمان. fat. ايه، بعد 166 and above. Excellent, excellent. انه intensity تبع ال training is really related لل effect تبع ال training. يعني اذا انا بتمرن ما عندي intensity بالتمرينه، ما كثير بلاقي نتيجه، even لو بدي اعمل bulking وطلع عضل. So مشان هيك ال Samsung Gear S2 عم تعطيني شغله انه I can monitor ال heart rate كل الوقت. This is great. حتى you can monitor your daily steps. Let's say بدك تحط a goal. You want to do 6,000 steps every day. Okay. You can check how many steps throughout the day. هيك it pushes you انه لا، بعد عندي let's say 1000. هيني 1000. You walk around شوي. You reach your goals, your daily goals، حسب انت قد ايه حاطط لهم. يعني بتساعدني انه كل يوم اعمل ال workouts تبعي اللي هن انا حاططهم يعني. Wow. وبطاريتها بتضاين منيح. It lasts up to 3 days. بتعرفي صار لي 3 ايام، 3 days، ما شرجته بصراحه. Still going good. تعقد. And it's very easy charging. It has the wireless dock. ايه، هيك ال wireless dock بس تحطيه عليه دغري. You feel انه بلش charge لوحدها، magnetic كانه. Yes، بتلقطها and it's NFC and Bluetooth enabled. Okay. Great. Cool. Gonna move into abs again. قد ايه صار I gotta ال heart say, rate؟ Okay, the time is up, بس heart rate still 160. I love this watch, Samsung Gear S2. It's definitely a recommend. و I'm gonna be using it all the time. Rodina, thank you. Merci كتير. Love the watch and love having you here. Thank you. It was nice See you. being here. Ciao. Floyd Mayweather.